Je voulais le prendre. Ouais. Et j'étais en travers. Je voulais, j'ai pas dit je le prends. Allez, roule. Je le sens pas non plus ce truc. Ah, moi non plus. Avec la pente juste derrière comme ça. Et la petite chute à la con. Ouais, ouais. Vas-y Alberto, si tu veux passer. Bien. Oh putain! Allez la puta de merde! Ouais, ouais, moi ça va. Hein. Et toi? J'ai pas enclenché la patte après. Ouais, ouais. Ah, ça me casse les couilles quand j'y arrive pas là. C'est qu'à arriver pied inverse. Hein? T'es arrivé avec le pied gauche de sortie, ça capte pas, tu vois ce que je veux dire? Ouais. Là j'ai bien passé là. Putain, j'ai dit mes couilles, ça passe. En fait, il faut pas se ralentir dans le virage, ça Là, bloque. faut arriver avec le pied droit extérieur bien, Ouais. bien tapé, là t'étais à l'intérieur avec le pied gauche est descendu. Te lâcher. Allez. Donc d'office ça te gêne pour... Ouais, mais là je suis bien passé parce que j'avais beaucoup plus de vitesse là. Ouais. La première fois, je passe tellement au ralenti qu'en fait la roue avant elle bloque. Tu considères que c'est pire? C'est bon? Ah oui, c'est pire, plus tu passes vite, doucement, bon. plus c'est pire. Mon vieux! Mon Dieu, madame, mon Dieu. Putain, ça me casse les couilles ça. Là je suis content, c'est pas chier. C'est passé.